Vamos a comenzar esta mañana cantando como siempre, que vamos a intentar despertarnos un poco, que ya después de una semana de estar en casa tranquilitos, algunos que están de vacaciones, otros no, pero vamos a estar todos juntos como una familia aquí, cantando Brilla Jesús. Caminar, tu verdad me conduce a la libertad, brilla en mí, brilla en mí, brilla Jesús, danos hoy la luz que da tu gloria, pues tu calor trae paz y amor. Ven como el sol de justicia y misericordia, brilla Jesús, danos hoy tu luz. Padre, con tu real grandeza, traes a la vida real belleza. Tu amor transformó nuestra historia, llega esa luz que nos llena de gloria, brilla en mí, brilla en mí. Brilla Jesús, danos hoy la luz que da tu gloria, pues tu calor trae paz y amor. Ven como el sol de justicia y misericordia, brilla Jesús, danos hoy tu luz. La siguiente canción es Príncipe de Paz. Vamos a dividirlo. Primero, por la mitad de la iglesia aquí van a seguir a Mary y a Ismael. Y esta mitad de la iglesia a Isa y a mí, ¿vale? Luego hacemos a mitad un cambio, pero nos seguís y ya está. Tú eres santo, Poderoso, poderoso, tú eres digno tú eres digno de adoración. Quiero seguirte, Quiero seguirte, quiero escucharte, quiero escucharte, quiero amarte, por siempre, oh Dios. por siempre, oh Dios. Hoy yo canto y te alabo, porque tú eres mi Dios santo. Yo te amo y te adoro, porque cuidas de nosotros. Hoy yo canto y te alabo, Dios grandioso, Mi vida Salvador. Yo te amo y te adoro, yo te acerco en tus brazos. Tú eres Rey de paz y cantaré de tu amor.
y cantaré de tu amor. Bueno, los invitamos a ponerse en pie y cantar esta hermosa canción para que el Espíritu Santo entre en nuestro corazón y que estemos aún más preparados para recibir el mensaje de esta mañana. Adorar al Señor con hablar con Dios. ¿Nos ponemos de pie? Encuentro calma en la oración, encuentro paz. Hablar con Dios hace bien al alma. Hablar con Dios me satisface. Con Dios, qué privilegio, alivia el alma al pecador, Sentir que los cielos están abiertos y escuchar la voz del Salvador. Vamos a orar. Bendito Padre que estás en el cielo, te damos gracias, Señor, por reunirnos en esta mañana. Te pedimos, Señor, que tú nos unjas con tu Espíritu para que podamos no solamente escuchar tu palabra, sino hacerla parte de nuestra vida. Te pedimos, Señor, que tu presencia sea una realidad y que volvamos a casa llenos de ti para compartirlo con otros. En el nombre de Jesús, amén. Feliz año a todos. Se reinicia la actividad académica en la institución. Empezamos a volver a ver a los alumnos, profesores. Esperemos que en estas vacaciones que hemos tenido
pues todos hayamos cargado un poquito más las pilas para el periodo que viene del segundo semestre. Y en esta mañana nos va a dirigir la palabra el capellán del campus, el pastor Jonathan Busquet. Esperamos que esa palabra sea de provecho en nuestras vidas. Feliz sábado, queridos hermanos. Contentos ya de ver cómo van volviendo nuestros alumnos, después de unas largas vacaciones y en el primer sábado del año. Me gustaría comenzar en esta mañana poniendo el nombre, dos nombres. Y me gustaría pues saber qué es lo que esto sugiere. Si alguien se anima, Es decir, esto del primer año que te hagan una pregunta y tener que hablar es un poco raro, Arcadia. ¿A alguien le suena algo así, este nombre? Arcadia. Yo veo aquí algunos que se ríen. ¿Os recuerda algo? ¿No? Utopía sí, ¿verdad? Utopía nos recuerda más a algo que es ideal, ¿no? Que no se puede realizar, inalcanzable. Bien, es interesante porque tanto Arcadia como Utopía son dos lugares. Uno de ellos es un lugar inventado, el otro era un lugar real. Arcadia era una región de la antigua Grecia, pero que con el tiempo se convirtió en el nombre pues, de un país imaginario que fue creado y descrito pues, por varios poetas y artistas, sobre todo en el Renacimiento y en el Romanticismo, Arcadia. De hecho, Virgilio escribió sus Bucólicas, una serie de poemas, precisamente los situó en este lugar imaginario, Arcadia. Y Virgilio, además, influyó en la literatura medieval, por ejemplo, en la Divina Comedia y en otros demás, ¿no? Pero es interesante porque Arcadia se fue configurando a través del tiempo, ¿vale?, como un lugar, a diferencia de Utopía, ¿vale?, un lugar que se creó de forma natural. Arcadia es presentada como el resultado espontáneo de un modo de vida natural no corrompido todavía por la civilización. Es interesante porque Arcadia aparece en algunas películas relativamente modernas, como un lugar utópico también. Bien, cuando hablamos de utopía, utopía viene del griego y significa literalmente como el no lugar. El no lugar, el sitio que no existe, no es real. Y fue acuñado por Tomás Moro. Y esa república creada era una isla ficticia, donde la organización política, donde la economía, la cultura, contrastaba radicalmente con lo que había en su época. Así que es muy interesante porque ambas, Arcadia como Utopía, representan dos lugares ideales, pero quizás lugares que no existen. Y es muy interesante porque este concepto utópico de algo bueno que existe más allá, sobre todo en los últimos tiempos, se ha acentuado mucho en el género de películas llamadas utópicas. ¿Sabéis? Si buscáis en Google, si buscáis en Internet por películas utópicas, vais a tener montones de películas que se han estrenado además de forma reciente, algunas son muy antiguas, pero que presentan un pretendido lugar que debería ser ideal, pero que hay oscuras intenciones detrás y se termina convirtiendo en un lugar de manipulación, etcétera, etcétera. ¿Vale? Es algo que está muy de moda en este tiempo. ¿Por qué empezar hablando de algo así? Bien, el ser humano siempre ha anhelado algo bueno, siempre ha anhelado algo
ideal. Desgraciadamente, hay una realidad que nos impide vivir eso. Pero, ¿qué pasaría si fuese posible vivir el ideal? Vamos a imaginar una ciudad que tenga millones de habitantes, ¿vale? Podría ser una ciudad como Madrid, como Barcelona, Valencia, Una ciudad en la que todos los matrimonios estuviesen profundamente enamorados y que fuesen fieles a su pareja en todo momento, que todas las personas estuviesen contentas con lo que tienen y que no deseasen conseguir lo que tienen otras personas, que se puede confiar en que todo el mundo diga siempre la verdad, que todo el mundo ama y respeta a sus padres, que todos valoran la vida y el bienestar de las demás personas y que no ocasionan ningún daño a los demás nunca. Un lugar en el que no existiese la violencia, que no existiese el abuso de ningún tipo. Un lugar donde nadie hubiese experimentado ninguna relación rota, que todo el mundo conociese a Dios como un Dios de amor perfecto y que todo el mundo adorase a Dios por quién es Él, de forma voluntaria y de forma alegre. ¿Sería posible un lugar así? Bien, posiblemente a muchos nos gustaría un lugar así, pero creo que no lo hemos visto, no lo conocemos, Por mucho que busquemos en cualquier lugar del mundo, hasta lo que parece ser tremendamente bueno, siempre esconde algo que está ahí detrás y que no funciona. Bien, ¿qué es lo que pasa? ¿Qué tal nos parecería un lugar así? ¿Sería un lugar bueno o sería un lugar malo para vivir? ¿Un lugar de felicidad o sería un lugar de tristeza, en el que pasarse el día apenándose por todas las cosas buenas que pasan? ¿Nos gustaría vivir en un lugar así? Posiblemente, ¿verdad? Bien, pues es interesante porque realmente estamos describiendo el mejor lugar donde alguien podría vivir. Pero si os habéis dado cuenta, lo único que hemos hecho ha sido describir una comunidad donde todas las personas viviesen en comunión con la ley de Dios. Sería un lugar en el que las personas viviesen de acuerdo a la ley de Dios, a los mandamientos. ¿Qué tipo de ley es esa? Bien, si nosotros nos fijamos en este tipo de ley, en este tipo de ciudad, sería una ley en la que se cuida de la integridad de las relaciones de las personas. Y es muy interesante porque cuando nosotros nos fijamos en lo que estábamos describiendo, estábamos hablando de algo que responde a los 10 mandamientos que conocemos. Y si os fijáis bien, esos 10 mandamientos se dividen en 2 direcciones. Uno de ellos, que tiene que ver con el eje vertical, que nos hablan de cómo tener una buena relación con Dios, de cómo amar a Dios. Y otros que se mueven en el eje horizontal, que nos están hablando de el amor hacia el resto de los seres humanos. Y es muy interesante porque esto lo encontramos ya en un texto que todos conocéis bien. Pero vamos, antes de nada, a recordar esos ideales que nos están hablando. Yo soy Jehová tu Dios, que te saqué de la tierra de Egipto, de casa de servidumbre.
No tendrás dioses ajenos delante de mí. No te harás imagen, ni ninguna semejanza de lo que esté arriba en el cielo, ni abajo en la tierra, ni en las aguas debajo de la tierra. No te inclinarás a ellas ni las honrarás, porque yo soy Jehová tu Dios, fuerte, celoso, que visito la maldad de los padres sobre los hijos hasta la tercera y cuarta generación de los que me aborrecen, y hago misericordia a millares a los que me aman y guardan mis mandamientos. No tomarás el nombre de Jehová tu Dios en vano, porque no dará por inocente Jehová al que tomare su nombre en vano. Acuérdate del día de reposo para santificarlo. 6 días trabajarás y harás toda tu obra, mas el 7º día es reposo para Jehová tu Dios. No hagas en él obra alguna, tú, ni tu hijo, ni tu hija, ni tu siervo, ni tu criada, ni tu bestia, ni tu extranjero que está dentro de tus puertas, porque en 6 días hizo Jehová los cielos y la tierra, el mar y todas las cosas que en ellos hay, y reposó en el 7º día. Por tanto Jehová bendijo el día de reposo y lo santificó. Honra a tu padre y a tu madre, para que tus días se alarguen en la tierra que Jehová tu Dios te da. No matarás. No cometerás adulterio. No hurtarás. No hablarás contra tu prójimo falso testimonio. No codiciarás la casa de tu prójimo. No codiciarás la mujer de tu prójimo, ni su siervo, ni su criada, ni su buey, ni su asno, ni cosa alguna de tu prójimo. Bien, todos conocemos los 10 mandamientos. Está bien poder recordarlos, y recordarlos de una forma así, que suena como imponente, ¿verdad? O sea, ahora que estamos acostumbrados a verlo todo, o sea, en plan película. Pero es interesante porque a Jesús, queriendo ponerle una trampa, le preguntaron en una ocasión que cuál de todos ellos era el más importante. Y Jesús tuvo una muy buena ocasión de hablar del verdadero significado y esencia de los mandamientos. Maestro, ¿cuál es el mandamiento más importante en la ley de Moisés? Y Jesús contestó: amarás al Señor tu Dios con todo tu corazón, con toda tu alma y con toda tu mente. Este es el primer mandamiento y el más importante. Hay un segundo mandamiento que es igualmente importante. Amarás a tu prójimo como a ti mismo. Toda la ley y las exigencias de los profetas se basan en estos 2 mandamientos. Así que aquí encontramos, evidentemente, la esencia de la ley de Dios, que es ese amor que se mueve en 2 direcciones, en 2 ejes que estábamos comentando hace un momento. Bien, dado que Dios es amor, la ley de Dios es amor. Y dado que la ley de Dios es amor, se trata llana y sencillamente como una descripción de su carácter. Y sabemos que el carácter de Dios, que Dios es inmutable, por lo tanto su ley es inmutable y es eterna. Así lo vemos, por ejemplo, en estos 2 textos. Dice: todo el que ama es un hijo de Dios y conoce a Dios, pero el que no ama no conoce a Dios, porque Dios es amor. Y Romanos 13:10 dice: el amor no hace mal al prójimo, así que el cumplimiento de la ley es el amor. Es interesante, ¿verdad?, poder percibir la ley como algo que es amor. Pero vamos a ser claros. Cuando vemos esto, cuando nosotros de repente andamos y nos encontramos con un letrero que dice ley, posiblemente lo que esto os traiga a vuestra mente y a vuestros corazones
no es algo precisamente agradable, ¿verdad? Porque cuando hablamos de ley, muchas personas terminamos pensando en control, en restricciones, en reglas arbitrarias y todos aquellos elementos que son contrarios a la libertad y al placer. Pero según la Biblia, pues no podemos estar más lejos de lo real cuando nosotros hablamos de ley. De hecho, Santiago habla de la ley de la siguiente forma. Dice, la ley perfecta que da libertad. La ley como algo que nos da libertad. Y en Salmos 119 leemos, por el camino de tus mandamientos correré cuando ensanches mi corazón. Así que algunas de las personas que escribieron en la Biblia tenían un concepto de la ley como algo que liberaba, como algo que de repente nos daba libertad, como algo bueno en lo que andar. Es interesante porque en las relaciones interpersonales, las capacidades humanas de libertad y de felicidad se expanden dentro de los amplios parámetros de la fidelidad y pasa todo lo contrario, se contraen en los estrechos parámetros de la infidelidad. Y es que en realidad la ley de Dios no es una ley que sea restrictiva. Al contrario, la ley de Dios es liberadora, liberadora en extremo. No limita la libertad y el placer del ser humano, sino que los aumenta lo máximo posible. ¿Quién sería más feliz? Vamos a ponernos algunos ejemplos. ¿Quién es más feliz? ¿Una persona a la que conocemos por su honestidad y que por tanto se gana la confianza de todo el mundo? ¿O una persona en la que nadie confía porque no para de mentir y de engañar? No sé cómo está la autoestima de alguien que no para de mentir y de engañar, pero posiblemente alguien que es consciente de que nadie confía en él, de que no es digno de confianza, no pueda sentirse demasiado feliz ni realizado en ese sentido. ¿Quién tiene más posibilidades de sentirse realizado? Una pareja que se mantiene unida de por vida y que por lo tanto experimenta niveles de seguridad, de intimidad y de confianza cada vez más profundos, o una pareja que rompe la confianza de su pareja al ser infiel con otra persona. ¿Quién es más libre? Una persona cuyas emociones se rigen por la ira, por el odio, por la violencia, o una persona que no le desea el mal a nadie. ¿Sabéis? La respuesta es clara, pero tenemos un problema. Tenemos un pequeño problema, pequeño gran problema. El apóstol describe nuestra situación de la siguiente forma. El apóstol Pablo dice, concluimos pues que la ley es santa y que el mandamiento es santo, justo y bueno. Sabemos en efecto que la ley es espiritual, pero yo soy meramente humano y estoy vendido como esclavo al pecado. No entiendo lo que me pasa, pues no hago lo que quiero, sino lo que aborrezco. No sé si os sentís identificados con estas palabras de Pablo, pero me da la sensación de que todos nos hemos sentido en algún momento o en otro identificados con esas palabras. No entiendo lo que me pasa. No entiendo lo que me pasa. Si es que no hago lo que sé que es bueno y termino haciendo aquello que sé que me va a afectar, aquello que le va a hacer daño a los demás, aquello que sé que no me edifica, aquello que sé que me trae problemas. Así que, daros cuenta, el problema no radica en la ley de Dios, sino que el problema radica en nosotros mismos. La palabra que utiliza la Biblia para describir nuestro estado lamentable es pecado. Y el pecado se define sencillamente como transgresión de la ley. Pecado, transgresión de la ley. Y recordemos que, como estábamos diciendo antes, la ley
es amor. Así que cuando decimos que somos pecadores, lo que queremos decir es que hemos dejado de lado el amor. Es decir, cuando decimos que somos pecadores, significa que hemos dejado de lado el amor o que hemos desviado la dirección del amor, desviándola de los objetivos hacia donde deberían dedicarse, que es hacia Dios y hacia el prójimo, y quizás torciéndola hacia uno mismo. De esta forma, cuando decimos que somos pecadores, lo que queremos decir es que hemos dejado de lado el amor y que lo hemos cambiado por egoísmo. O lo que definió Martín Lutero con las palabras homo incurvatus in se, que se traduciría como el hombre curvado sobre sí mismo, o como lo diríamos quizás nosotros, mirándonos el ombligo. Hay que encorvarse un poquito, mirándonos el ombligo. Nuestra inclinación a servirnos a nosotros mismos es tan fuerte que Pablo utiliza precisamente el lenguaje de la esclavitud. Pablo utiliza el lenguaje de la esclavitud para describirla. Estamos vendidos al pecado. Si lo intentamos por nuestros propios medios, vivir en armonía con la ley perfecta del amor de Dios es imposible. De alguna forma, estamos desahuciados. No somos capaces de vivir eso. Necesitamos algo más que un libro de autoayuda. Necesitamos algo más que un libro de prácticas religiosas, un medicamento o una dosis de la anticuada fuerza de voluntad. Lo que necesitamos, y la Biblia lo dice claro, es un Salvador. Eso es lo que necesitamos, un Salvador. ¿Sabéis? Hoy en día, si vais a cualquier librería que tenga una mínima cantidad de libros de relativa calidad, vais a encontrar una sección grandísima de libros de autoayuda. Y no digo que algunos de ellos no sean útiles, pero muchas veces intentamos resolver nuestros problemas para un problema que no tiene solución. Intentamos desarrollar esa voluntad como la solución a todos nuestros problemas, y esa tampoco es la solución. Nuestra solución está en Jesús, nuestra solución está en nuestro Salvador. Por eso, la Biblia nos habla de un nuevo pacto en el que la obediencia va desde dentro hacia afuera. No una obediencia que se centra en las apariencias, que se centra en la corteza, en la superficie, que queda bonito, que se maquilla y parece lo que no es, sino algo que surge desde dentro y que va hacia afuera. Y eso, la Biblia lo llama el plan de salvación, la justicia por la fe. Encontramos en dos profecías mesiánicas de Jeremías el título, un título del Salvador que vendría, que es Jehová, justicia nuestra. Lo encontramos en Jeremías 23 y en el 33, 16. En los dos aparece el título Jehová, justicia nuestra. Y de repente empezamos a darnos cuenta de que de lo que nos está hablando es algo que se presenta como un regalo desde una fuente externa, un regalo que no surge de nuestro interior, en contraposición al ser humano intentando crear esa justicia propia. Se trata la justicia de Jehová, del Señor, y sin embargo pasa a ser también nuestra justicia a la vez. Él mismo es justicia nuestra. Más adelante, en el Nuevo Testamento, Pablo amplía esta magnífica idea. Enseña que Dios salva a los pecadores al aplicarles la justicia de Cristo. En virtud de la vida justa y de la muerte expiatoria de Cristo, Dios hace algo extraordinario por los pecadores. Llama, como dice Romanos 4:17, llama las cosas que no existen como si ya existieran. Es decir, a la no justicia nuestra,
Dios ya la llama justicia nuestra, porque Dios llama a las cosas que no existen como si ya existieran. Es decir, Dios se relaciona con nosotros, se relaciona contigo y conmigo, como si ya fuéramos justos, cuando no lo somos. Como si nunca hubiésemos pecado, cuando sí que lo hemos hecho. Como si fuéramos inocentes, cuando en realidad somos culpables. Pablo llama a esa acción unilateral que viene de Dios, la llama don de la gracia. Y la gracia y el don de la justicia reinarán en vida por medio de un solo hombre, Jesucristo. Qué interesante, Romanos 5:15. La gracia y el don de la justicia reinarán en vida por medio de un solo hombre, Jesucristo. Porque muchas veces nos quedamos en la gracia, pero nos olvidamos que la justicia también la produce Dios en nosotros. Romanos 5:19, disculpadme que me lo he saltado, dice: porque así como por la desobediencia de uno solo, el pecado de Adán, muchos fueron constituidos pecadores, también por la obediencia de uno solo, muchos serán constituidos justicia. Es decir, que la obediencia de Jesús a la ley es una obediencia representativa. La obediencia de Jesús a la ley, que se da como un don y un regalo a los pecadores, es representativa. Y aún así, Dios no se relaciona de nosotros como un ser justo, con el fin de confirmar nuestra injusticia, sino que lo hace con el propósito de quitar de nuestros corazones cualquier sensación de condenación y de ansiedad que podríamos sentir si intentáramos ganarnos la salvación, persuadiéndonos así de que su amor es incondicional, mostrándonos su visión para nosotros e inspirando una fe viva en nosotros. Entonces, cuando esa relación ha sido restaurada por su gracia, por su favor que no merecemos, la obediencia a la ley de Dios empieza a brotar desde el interior. La fe surge como respuesta a la fe y el amor surge como respuesta al amor. Y es todo esto lo que nos lleva al nuevo pacto. Es interesante porque cuando Dios dio su ley a Israel en el monte Sinaí, las personas juzgaron mal su propia situación moral. De hecho, hicieron una promesa a Dios, mostrándole y mostrándose muy seguros de sí mismos. Éxodo 24:7 dice las palabras que ellos dijeron. Dice: haremos todo lo que el Señor ha dicho y le obedeceremos. Buen propósito, buenas palabras, ¿verdad? Haremos todo lo que el Señor ha dicho y le obedeceremos. Pero a continuación nosotros nos encontramos con toda la historia del pueblo de Israel. Y lo que nos encontramos es una historia de desobediencia, una historia de rebelión y una historia de pecado, interrumpida, eso sí, por nuevas promesas de obedecer la ley de Dios. Y sabéis, todo esto es lo que pasó a conocerse como el primer pacto o el antiguo pacto. Pero durante todo ese tiempo, Dios tuvo en mente algo radicalmente diferente, algo que pasó a llamarse el nuevo pacto, basado en la promesa de Dios de perdonar nuestros pecados y de escribir su ley en nuestros corazones. Vamos a leer dos textos que son súper interesantes. Uno de ellos está en Jeremías, capítulo 31, versículos del 31 al 34, donde dice lo siguiente: He aquí vienen días, dice Jehová, en los cuales haré un nuevo pacto con la casa de Israel y con la casa de Judá, no como el pacto que hice con sus padres el día que tomé su mano para sacarlos de la tierra de Egipto, porque ellos invalidaron mi pacto, aunque fui yo un marido para ellos, dice Jehová. Pero este es el pacto que haré con mi casa de Israel después de aquellos días, dice Jehová. Daré mi ley en su mente y la escribiré en su corazón. Y yo seré a ellos por Dios y ellos me serán por pueblo. Y no enseñará más ninguno a su prójimo, ni ninguno
ni ninguno a su hermano, diciendo: conoce a Jehová, porque todos me conocerán, desde el más pequeño de ellos hasta el más grande, dice Jehová. Porque perdonaré la maldad de ellos y no me acordaré más de su pecado. La gracia y el don de la justicia reinarán en vida por medio de un solo hombre, Jesucristo. Perdón, aquí me he colado con una parte que he añadido. Pero la parte resaltada en amarillo es la que a mí me llama la atención. Daré mi ley en su mente y la escribiré en su corazón. Y el siguiente se encuentra en Hebreos 8, del 8 al 12, donde dice: aquí vienen días, dice el Señor, en que estableceré con la casa de Israel y la casa de Judá un nuevo pacto. No con el pacto que hice en sus días y demás. Pondré mis leyes sobre su mente de ellos y sobre su corazón las escribiré. Ese era el pacto que Dios estaba pensando. Ese es el que Dios quería que realmente se convirtiese. Y es interesante porque en Romanos 7, Pablo utiliza al matrimonio como una metáfora para ilustrar la diferencia entre el antiguo pacto y el nuevo pacto. Pablo argumenta que si una mujer está casada, está ligada a su esposo por ley mientras éste vive. Y si se casa con otro hombre, entonces cometerá adulterio. Pero si su esposo fallece, ella queda libre para casarse con otro hombre. Bien, entonces Pablo lo que hace es asemejar al primer esposo con nuestros esfuerzos para asegurar nuestra salvación a través de la ley. Y asemeja al segundo esposo con Cristo, que es el único camino verdadero hacia la salvación. Y nos invita a morir a la ley como medio de salvación para entregarnos y casarnos con Cristo, nuestro Salvador. Entonces sí, viviremos una relación con Dios en la que podremos servir a Dios no según la letra de la vieja ley, sino conforme a la nueva vida del Espíritu. En otras palabras, si actuamos según el paradigma del antiguo pacto, intentaremos obedecer la ley con el fin de conseguir méritos delante de Dios, mientras que bajo el nuevo pacto nos relacionaremos con Dios sobre la premisa de que ya tenemos su favor gracias a Cristo y por tanto obedeceremos su ley desde el corazón, porque su amor nos motiva y nos capacita para hacerlo. Y sabéis, esto que nos dice la Biblia, esto es una realidad. Ya no se trata de una utopía, no se trata de una Arcadia, de algo irreal, de algo inalcanzable. Sí que es utópico y arcádico, podríamos decir, para ti y para mí, si intentamos conseguirlo por nuestros propios medios. Porque por nuestros propios medios viviremos lo que vivieron todas las sociedades a lo largo del tiempo, la búsqueda de lugares ideales donde la virtud humana fuese una realidad. Utopía, Arcadia, la República y muchas otras. La Biblia nos está hablando de algo que ya se ha realizado, de algo que es una realidad, de algo que hemos celebrado hace muy poquito tiempo, que es la incursión en nuestra historia del Salvador, que dio la vida por ti y por mí y que quiere que su justicia forme parte de tu ser y que esto sea una realidad para todos nosotros en nuestro día a día. Así que, pidiéndole al Señor que eso sea una realidad, vamos a pedirle pues, que Él nos acompañe durante todo este tiempo. Vamos a orar. Amado Padre que estás en los cielos, estamos agradecidos por todas las bendiciones que tú nos das. Y te agradecemos, Señor, el hecho de que tú hayas hecho real en nuestras vidas lo que no deja de ser una idea que queda muy lejana para el ser humano por sus propios medios. Señor, queremos aferrarnos de tus promesas, queremos aferrarnos de tu justicia y queremos vivir en nuestras vidas lo que significa el verdadero amor. Que lo pedimos en nombre de Jesús. Amén.